Na cit cerita Teungku nyang hana tertulis dalam kitab, nyang seubahagian ureuëng geuragukan. Na saboh cerita, ureuëng Nasrani, ureuëng Kristen geujak nonton perayaan Maulud hideh di kota Yaman. Hideh Teungku di daerah Yaman, bena salah lôn nyoe di Yaman. Watée geupeurayeuk Maulud, geutimbak beudé u ateueh. Tum, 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 geutimbak beudé untuk tanda perayaan Maulud. Maka bak watée nyan, sidroe ureuëng Kristen deungon aneuëk geuh. Na teuntra óh watée timbak beudé, salah timbak. Meuleset Teungku. Sehingga keunong bak ulée aneuëk ureuëng Kristen. Keunong bak ulée, geucok bagah-bagah geupeuplung u rumoh sakét. Teungoh-teungoh dirawat lé dokto, geukheun lé mak geuh. Lé geukheun lé mak aneuëk nyan bunoe, "Wahai Muhammad, di manakah engkau? Sesungguhnya anakku celaka karena perayaan maulidmu. Di manakah engkau jika engkau memang nabi?" Kheun ureuëng inong nyan bunoe, ureuëng inong Kristen. "Wahai Muhammad, meunyoe droen memang nabi, ho neuh, neukalon aneuëk lôn ka keunong aneuëk beudé gara-gara perayaan Maulud droeneuh." Geukheun. Maka watée nyan Teungku, ka geuklik, geuklik, geuklik laju mak nyan. Sehingga kemudian dokto ka geuteubiet dari ruangan geupeugah, "Kamoe ka lheueh berusaha sebaik mungkin, tapi memang Tuhan menakdirkan lain, aneuëk droeneuh hana lé umu, ka meuninggai." Kheun dokto, "Kok brat geuklik mak nyan? Wahai Muhammad, nyan neukalon, ka maté aneuëk lôn gara-gara perayaan Maulud droeneuh." Kheun. Maka dudoe, karena aneuëk nyoe geupeugah ka meuninggai, geutamong keuluwarga u dalam kama teumpat aneuëk nyan meuninggai di rumoh sakét. Watée geubuka pintoe, geukalon aneuëk nyan ka jiduek ateueh ranjang. Bunoe geupeugah lé dokto ka meuninggai, tapi rupanya ka jiduek ateueh ranjang. Iduek ateueh ranjang. Geu-eu lé ureuëng nyang eu jih, peue nyoe hantu. Bunoe geupeugah ka meuninggai, sang hantu nyoe. Teutapi ikheun lé aneuëk nyan, "Wahai mak, neutôb pintoe bagah-bagah, bék geuteubiet. Oku teusoe nyang bék teubiet. Na ureuëng bunoe geupakée surban, meujanggot, geubajée putéh, neutôb pintoe bagah-bagah, bék geuteubiet." Rupanya Teungku, meunurot geukalon oleh para ulama, Rasulullah datang untuk mengobati aneuëk nyang teubaring bunoe. Rupanya deungon takdir Allah, gohlom meuninggai Teungku aneuëk bunoe. Deungon beureukat Rasulullah, aneuëk bunoe beurati meunyoe kon Teungku ka lheueh meuninggai udeb lom, ka kheueh hana jadeh meuninggai, karena trok Rasulullah untuk neubantu. Nyoe Teungku memang cerita hana tertulis di dalam kitab. Sebahagian ureuëng geuragukan, tetapi yang menceritakan nyoe juga adalah ureuëng nyang malém. Na cit cerita yang tidak tertulis di dalam kitab, tetapi sangat kuat kebenarannya, karena diceritakan oleh Said Alawi Al-Maliki. Neupeugah lé droeneuh nyan.